Bagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan lehitimong potoro na makapaghatod ng istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lehitimong paraomang benepisyaryo. Kinuno, halos sa bangibaybang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinagyo, asin mag-antabay para sa kape, asin baretang agraryo. Ang programa ay matusinong ng Department of Agrarian Reform Bicol asin kan Kuya Tong Split. Mga tugang, good morning sa Indogabos. Biyernes ngunyan sa ropong episode kan Department of Agrarian Reform para po sa Baretang Kape, asin Baretang Agraryo. Ngunyan pong aldaw din Biyernes sa ropong importante ang satuyang pag-urunan may kinaraman po sa satuyang mga programa kan Department of Agrarian Reform. Hatod po ni Sendo kan proyektong Split. Kaya po kita gabos na nakaantabay ngunyan sa mga oras na ini. Thank you po sa inyong oras sa padagos sa pagpartisipa digdi po sa Sendo na programa. Ngunyan tabing pagkaagan sa tuyang magiging guest mga tugang nakapagtapos po kan sa iyang kolehiyo sa Aquinas University, ngunyan po University of Santo Tomas Legazpi, kaduminaging taon 1983 sa kursong AB Politika o AB Philosophy. Karakod po kan sa iyang pagpapahigot sa iyang edukasyon. Ipinagpadagos niya po sa iyang pagklase sa kapadang institusyon. Asin nakuha niya po sa iyang degree sa Bachelor's of Laws kaduminaging 1987. Nagpunman po sa iyang karera sa Department of Agrarian Reform como Legal Officer 2 po kang 1989 hanggang sa 2001. Naging efficient sa iyang dunong sa lado legal kung kaya sa kaparehong taon hanggang 2025 siya po mga tugang na-appoint na Legal Officer 3. Mas naging makulorpuan sa iyang pagserbi sa DAR kan makaputan niya ni bapang mga posisyon arog kan Agrarian Reform Beneficiaries Council 2, Agrarian Reform Program Officer 2, Senior Agrarian Reform Program Officer. Sagod na may talaga po siya bilang Supervising Agriculture Reform Program Officer kan taon 2024 hasta sa presente. Sa ngunyan siya po mga tugang ang magiging representante ni Regional Chief Agrarian Reform Program Officer o CARPO Lerma Dino kan Program Beneficiaries Development Program asin po sa tong makakaibahan sa ngunyan na programa. Mga tugang, mga kaagraryo, didi po sa satuya na programa, isa ko kong ipabisto sa endo si Kaagraryong Susi Molina. Maray na aga po Kaagraryong Susi, welcome po sa satuyang programa. Maray na aga po Kaagraryong Henry. Asin maray na aga po sa satuyang mga parahinanyog, ang satuyang mga paraoma. Asin po itong mga taga-DAR, pati po itong mga tao po dyan na nakatutok permit po dito sa imong programa. Yes, salamato na maray po. Takaduminaging kwan po, mga tugang, kaduminaging mga episodes na ipabisto na sa tuya ang program Beneficiaries in Development o PBD. Asin po ang programang Agrarian Reform Beneficiaries Development and Sustainability Program na laong po na makapaghatod nin suportang serbisyo para po mga tugang sa tuyang mga agrarian reform beneficiaries asin po sa indang mga organisasyon. Sa ngunyan, to wrap it up, mga tugang, naaraman ta po na ang kabilugang inisyatiba, trayumpo asin akomplesimiento kaini para po sa kabilugan kang Rehiyon Bicol. Kaagraryong Susi, pwede po nindo na istorya ang mga maray na istoryang trayumpo sa indong sektor asin po ihiras ang mga day po matatawarang inisyatiba kan programa para po sa mga Bicolanong paraoma. Kaagraryong Susi. Ang ARBDSP po sa mga major programs po kang Department of Agrarian Reform. Siya po yung pantulong component. Ang asin ini po igwaman po siya ning tulong components. Yung ARBDSP ang saro po ligdi yung social infrastructure building kung saan po ang katuyan po kay ni na i-empower po itong sa tuyang mga parauma kaya pigtuturoan mi po siya
na pag-edukar mi po para makatindog po sinda sa indang mga sadiring bitis in the event na wala na po itong mga tagadar. Opo. So dapat mapadagos po kaya ninda ining sa indang mga espersos po na maparahay ang buhay ninda po diyan sa kanya-kanyang lugar. Ang sarap pa po digding component po ay itong enterprise and enterprise development and economic support program. Opo. Ini man po bali gari sunod po siya duman sa SIB. Ang ini man po sisiguro mi po na magkakaigwas po sinda ning oportunidad na makapagnegosyo. So kaipuhan mi pong providan sinda po ning ano nga po kay ni gibuhan mi siya kisa diri nindang mundo. Opo. Kung saan po may enterprise development as in makapag-market po sinda para madakula ang kita ninda, parang pandagdag po kita po para sa mga pamilya ninda. Opo. As in ang pangtulo po na component ito pong climate resilient farm productivity support program kung saan po iniman po ang sisuportaran mi po digdi sa mga parauma, lalo na po itong mga pig-agihan po kan ining mga bagyo po na paulit-ulit na nag-agi po sa tuya. Ang sinisiguro mi man po na makakabangon po sinda ulit. Opo. So ito po para resilient para maging resilient po sinda sa mga kabagyuhan na ita man po mapupugulan. Ang tinatawan mi po may programa po kami para diyan. Opo. Ang sa SIB naman po ang katuyan man sana ito people empowerment sa EDES yung enterprise makapag enterprise development and yung sa CRFP po na makabangon sinda in the event po na may mga remalaso po sa mga buhay ninda. Opo. Kagar yung Susi, pwede paki-expand mo kayo kung ano po ang gari naging participant kang akan split sa pigasabi po kasabago. Yung split pong project po yan po yung support to parcelization of lands for individual titling. Opo. Ang aram ko po na napaghurunan na po yata ni Sarah. So aram na po ninda. Ngunyan po nga tatakasabay pa po siya digdi sa tuya sa split ay sa ARBDSP. Kasi ang pagkatapos po kang sa split na matapos na mapag-divide po itong mga titles, ma-issue ta pa yung mga titles sa mga paraoma. Ang masunod po kayan support services. Na napapansin po kang dar na ang pagkatapos na matao sa titulo, ang masunod na problema kang farmer, paano niya pala guhol? Tanganing maingatan niya po itong daga nito. Dahil siya mapiritan na ipabakal po siya. So kaipuhan po na maglaog yung support services po. Diyan po malaog ang ARBDSP. Kaya kapartner mi po diyan ang project split sa gabos na mga activities po. Ayun. Opo, okay. So bago ta po naabdan, kagaya yung social maray na akumplosimiento na ini, siyempre po mo yamin na maaraman, ano na po ang mga proyekto as in programa na sa inyong pinag-implementar para dagos-dagos na mahipnuan po ang mga pangangaipuhan kan komunidad kan sa tuyang mga parauma. Ang primero po dyan, siyempre may arbor organizing kami, pig-organize mi po sinda into agrarian reform beneficiaries organizations. Kasi mas madali po magpadara kitabang po na pag nakagrupo sinda. Mahirap po na mababa kami saro-saro min sindang dudumanan. Pero kung nakagrupo po sinda, medyo madali. Ang ano man po kaiyan, kadakol po kitang mga project para masuportaran sinda. Aside from arbor organizing, meron din po tayong yung ARC development. Yan po, ang dinidevelop naman din po sinda. Yung ARC po kaya, grupo po yan yung mga barangay na may mga ARBs po. Yung grupo to yan na maging agrarian reform communities. Ang agrarian reform communities po, yan po nagiging hub po yan kang mga gabos na tabang po kang mga gabos na government agencies bako sana po kang NAR. Tapos po yan, pagsisiguro mi po na itong mga ARBs po ay maging membro po kang mga organizations na ini. Sa EDES naman po, ang sarong project po dyan, yung pick-upod mi pong product development. May mga produkto po sinda na pwede ma-develop, na parang pagbinenta mo competitive po sa market, so product development. Pag ready na po sinda, malaog na po itong project mi po na VL-FED or Village Level Farm-Focused Enterprise Development. Hindi po usually po pagtatawan namin sila processing centers para dyan, para ma-improve po itong mga product, para maging competitive sa market. So, titabangan na po siya kang DTI kung paano mag-packaging, mag-labeling. Kairiba na po, pituturuangan po yan ang DOST po, ito perfect po ninda yan kung paano po na develop po yan ang mga produktong yan before po ibenta siya. Yes. Ang sarap pa po dyan, yung PHP Aramco, dakol ng ka-AC, gado ka ining PHP, so Partnership Against Hunger and Poverty. Kung saan, ang convergence po inining mga iba-ibang opisina, na ang pinaka-purpose lang naman po is,
ultimately, ma-reduce po ang poverty nationwide. Opo. Yun ang saro pong paagi na naisipan kang gobyerno para po dyan. Ang saro pa po, itong Links Farm po na kung saan po ang mga farmers po group po may cluster me into 10 to 15 farmers. After that po pag malaog si SIB para i-training sinda, pag ready na po sinda, tatabangan na po sinda maghanap kay market para sa sinda mga produkto, mga institutional markets. Ang saro pa po na pinaka-notable na aram kong popular sa halos gabos, yung agraryo merkado. Ang agraryo merkado po, igwa po kita sa kampo. Pigapunta pong ang agraryo merkado sa kampo, na ginigibo po iyan sa Kampolan every Friday. Pero po, igwa pa po, bako sana po sa Kampola, gabos po na mga kamputa, igwa po kaya igwa man po kita sa Camarines Sur, sa Catanduanes, sa Masbate. In fact, ang pinakainot po kaini ang Masbate. Ang basta gabos na pong probinsya sa Camarines Norte, gabos na probinsya po dito sa Rehiyon Bicol. Meron din po kaming mga tinatao pong mga farm machineries and equipment na under duman po sa CRFPSP po na project. Pagtabang po ini para mapadali po ang produksyon. Like dahil na ninda kayo po mag-arado, traktor na ang gamit ninda, so tatrabaho ning sarong adlaw, tatrabaho sa naning sa laog ni 2 oras para ma-improve po ang production kang mga farmer. Importante po na may magayon sindang produkto para may maibenta sinda sa market. Okay. So talagang kadakol pa lang po na nahipno kan kan PBD para sa tuyang mga ARBs, mga ARBOs po since syempre may ladawan na ini po komunikasiya kan kada miyembro nindo. Alagad sa ngunyan po, ano na po ba ang mga naabtan na pagbisto kan sa indong opisina durot po kan marahay na akumplesimiento asin padagos na lehitimong pag-serbisyo po sa tuyang mga paraoma po kagaryong susi. Ini po ang sarong bagay po na ikikinaugmang po. Proud po kami na masabi ko ini po ngunyan. Ang gustong sabihin sana po kaini na may impact po yung paggigibo sa baba. Kung napapaitaas mi po ang produksyon ninda o napaparahay mi subuhay ninda, may nangyari duman sa samuyang pigtataong asistensya. Pero basically po ang masasabi ko lang po, tapos halipot ang oras, nagkapitira po ini. Ang saro po ligdi, yung samuyang car po, si Carpo Lermadino po, yung boss ko po, na-award na po siyang Most Outstanding Regional Program Beneficiaries Development Chief Agrarian Reform Program Officer po, dahil po sa iyang mga espersos po sa Partnership Against Hunger and Poverty kang 2023. Wala pa man po kinakakadaog sa iya kainingon yan. Kaya padagos, kaya pig-asumin mi po hanggang ngunyan, ganun pa rin. Igwa man po kami kay mga empleyado na talagang mga mahihigos man po, talagang matyaga, yung may puso po para sa pagtabang sa itong mga parauma. Like si Christine Ascutia po, mahigos na tao, perming pong nakatutok po sa iyang mga proyektong kapot na proyekto. Yung diniklara man po siyang most outstanding regional point person for Partnership Against Hunger and Poverty kang 2022. As in, ngunyan po, dahil naman po sa pinag-training naman po siya tungkol po sa halal. Familiar po kamo din dito mga produkto na pong may mga tatak na halal. Pinag-training din po siya dyan kasi hoping na sana, ang plano naman, sana yung mga produkto kang farmers eventually maging halal naman din po para naman sa benepisyo po kaining sa itong mga katugangan ng mga Muslim. Diniklara naman po siyang halal awareness champion dahil po dyan. And ini po, pinapadagos po ang mga espersos nila. Ibig sabihin po na perfect niya na po itong mga principles and practices tungkol po sa halal. Kaya magagamit niyo po siya sa pagtabang po sa mga paraoma. Igwa pa po kaming saro si Hani Den Ante. Si Hani Den Ante po kakalipat lang po sa regional office. Dati po naka-assign siya sa Masbate. Duman po sa Masbate na awarded na po tulo siya na most outstanding provincial point person po sa marketing kasi matibay po ini sa bentahan. Importante pa kaya ito na ang nabebenta po itong mga produkto mga parauma. Kasi gusto mo po eventually maging negosyante sinda bako sa ng mga produkto para magkaon, kundi magnegosyo po para may pandagdag kita man po sinda sa indang mga pamilya. Ini po si Hani din po tulong taon po ini 3 consecutive years po siyang nadideclare na nagtatap po permis sa top grocer po permis siya sa marketing. Igwa pa pong mga iba kaya lang halipot ang oras tadi ikat ko.
Mawasunta na po so iba. Sige po. So, siyempre po sa pagproseso, pag-aproba, as in pag-implementar kan sa inyong mga proyekto, as in programa, dito po may bitaran ang mga problema, as in issue po na sa inyong kinakampang para danay po na malawos ang mga ini. Para sa inyo, ano po ang mga pinakamagabat na problema na sa inyong sinapar dapit sa pag-implementar po kan mga suportang serbisyong initali? Siguro po, pinakamagabat po din. Aram ko na experiencehan man po ini kang iba. Ini po mga pasunod-sunod na nag-aarabot ng mga bagyo. Mga rimbalas, mga arag po, mga kalamidad po po. Kasi dipisilon po para sa sarong parauma, nakaluluyan ng buot po, napatapos niyang magtanong, maagi ang kibagyo, mawawara na naman sa iyang production. Nadako lang bagay po na pag napuputol sa production, di wala mayo siyang kita po. Diyan sa periodong iyan. Pero pa saro pa po kaiyan, so kang insufficient po yung mga pondo nila sa pag-uma. Kaya po, igwaman po kami mga expertos na pigigibadig. Igwaman po kaming mga microfinance services na kung saan po tinatabangan mi po sila na makapag-connect po or makapag-access ng credit po sa mga mga institution like sa land bank po na nasa minimal sa na pong interest para makatabang din po para makabangon giraraysin lang after kan mga bagyo mini. Okay. Pagkatapos po na may turnover kagaran yung susi ay ining mga suportang serbisyo para po sa mga paraumata as an organisasyon, paano ta po iyan namamanihar ang sa inyong kamugtakan? As in, na-share to po na padagos tang maantabayanan po ang sa inyong kamugtakan? Ang DAR po, igwa po kami regular na mga assessments and tingaranan mi po siyang kumustahan session. Kung saan po, napapaghurunan mi po iyan, check mi po, para inaadalan mi po iyan. Kung may impact ba talaga yung tinatabang ta sa inda? May nagbabago ba sa buhay ninda? So, chinecheck mi dan po, sa ina po kita ngunyan sa implementasyon kan sa yung mga proyekto. Kaipuhan po bang ituloy? May kaipuhan bang palitan? May mga ganyan po. Na-assess mi po iyan. Dahil po dyan sa mga kumustahan session. Pero pa po kaiyan, igwa po kaming monitoring and evaluation, sustainability monitoring and evaluation. Duman po sa mga infrastructure projects po na naitaon na po kang DAR sa mga parauma. Usually po, mga farm to market roads lang naman po ini. Ang proyekto po na ni kayang iyan, kaipuhan po, after na makumpleto po siya, kaipuhan po, i-turn over mi siya sa LGU, tayo ang magme-maintain po. So, LGU na po. So, kami po, supportan na lang kami para pati duman. Ang mag-aasikaso na po kaya ng LGU. Siyempre, sa katabang manggirare po itong mga parauma na nabibenepisyaran po mga igwa po kami kaya na monitoring system, ang may check me po yan kung naaasikaso ba, pasado pa ba siya, or bagsak na siya sa ngunyan na siya magagamit, or non-functional pa ba siya or hindi na, or check me din po may social impact din po yan. Check me din po kung nagmamatter ba sa buhay ninda, nakakatabang ba sa inda. Kumo sarong Supervising Agrarian Reform Program Officer po, Kandar, Serarom kan PBD Division, ano na po ang mga papel ang sa inyong pinaninindugan tanganing masyerto po na ang mga magkakanigong lakdang para sa tuyang mga agrarian reform beneficiary as in organisasyon? Igwa na po kaming may mga bago naman po kaming mga planong, mga programa. Ini po mga programang ini po, kasabay po ini sa trabaho ko po. Sa duties and functions ko po. Sabi po yan dyan is, i-supervise po itong implementation po kaiyan. So, pagtrabaho po kan sa mga staff po sa kanyang parte po iyang kan trabaho ko. Saro pa po, parte man kan trabaho kang mag-develop and mag-craft po ng mga learning materials, mga modules po para sa education po kan sa tuyang mga farmers. Mga for coaching sessions and mentoring sessions po para sa mga parang. Parte po yung kantrabaho ko. As in, kung wala po sukar po ko, subos ko, sinasalo ko na po itong mga trabaho. Bang po talaga. As in, kung minsan po, may i-assign pa sa kuya ang i-director na iba pang trabaho, kaibanan po ito sa pigigibo ko. Okay. Barita ko po yung susi na katatapos pa sa ng kumpleanyo po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., nagkaiba po kamo inisyatiba dapit sa pagpapaabot ng suportang asistensya para sa mga naapektaran ka nakaaging bagyong Pipito as in Christine. Katakot po kang inisyatibang sinagibong ini
sabayang handog ang pig-apon na sabayang handog ng Pangulo, serbisyong tapat para sa lahat sa bilog na rehiyon. Oo. Ano po ang paninugaya? Iyan po, may ang simbag mi po dyan. Igo po kami kay bagong project niyang inapod mi po na Bangon Oragon. Bangon Oragon. Bangon Oragon po sungarang kang project. Inyo po lang naman po ito para ma-sustain lang po yung magkaigwa po kay oportunidad sa mga farmers na makabangon ulit. Lalo na po itong mga inagihan po kang Bagyong Pipito and Christine. Like ang Albay, Camarines Norte, Camarines Sur 1 and 2 and Catanduanes po. Sinda po so pinaka na apektaran po ka itong duwang bagyong ito. Yung po, may Bangon Oragon pong project na ginibo po iyang kan sa kuyang boss si Carpolar Madino. Magayunan po siyang proyekto. Ang pondo niya po ay inaproban po iyan ng central office, tapos binabaan po kami ng 4.5 million na yaon na po iningon niyan sa mga probinsya. Pinag-distribute na po ining kabilugan kang 4.5. So right now po pigi-implement na po ini kan sa tuyang mga probinsya. So iba po sa inla nakapagbakal na po ni mga pananong, mga agri-inputs po. So iba po kinaipuhan pa nila talaga pong magbakal ng mga salit na farm machineries para lang po ma-improve sa production naman ka mga farmers para magtuloy-tuloy po even if may bagyo may chance po pa po girares hindi makabangon. I see. Oo. So sa ngunyan po ano po ang mga sa tuyang pigalaoman na mga programa sa indong pigaplano para po sa mga lakdang para sa ilaramkan sa indong division asin pang programang ARB DSP sa tuya pong pigdidikar sa mga ARBs kagayon ko asusi. Ang ano po ang saro po diyan ining susatuya na ang pigpaplano mi po na Arbo Caravan. Ang ini po magiging ang papartisiparan po ini ning 500 na ARBs and mga personahe po kang iba-ibang mga ahensya di gobyerno para matabangan po sa mga parauma. Digdi po may magkakaigwa po ning mga booth digdi. Pwede po magkonsulta ang mga parauma sa gabos-gabos na mga concerns nila. Maski dakol na mga concerns. Like, halimbawa, baga po, arugang DA, ang DA po, usually nagtatao yung mga seeds during the caravan. Kami po, taigwa po kaming ang trust mi po ngunya na gusto po ni BBM. Na trust niya po, na maging kooperatiba po itong mga Agrarian Reform Beneficiaries Organization mi po. Sa katuyuhan po, na nga, dumakula naman, ang tamas dakula ang makukuha nila kung kooperatiba sinda. Ngunyan, gusto niya mag-convert po into cooperatives po itong Agrarian Reform Beneficiaries Organizations na sa tabang po kang Cooperative Development Authority. Ang plano mo po during the Arbo Caravan, right then and there po, paparegister mo po itong mga arbos na ready na po, may mga requirements man po yan. Yung mga ready na po, para duman mismo po, ma-register po sinda. Opo. Ma'am, ano pwede na kuhan i-marketing agrarian mercado initiative? Opo, saro pa po yan. So, saro pa po kan mga plano. I-digitize po gabos siya. So, nagpaplano po ka na mag-e-marketing. Opo, na mag-e-marketing po kami. Kaya medyo may difficulty po duman sa e-marketing. Nangangai po pala po yan yung separate na program para po. Baga po, gari-araw po Lazada. So, kami pwede mag-collecta ng pera. Yung bayad nila. Opo. Tapos yun po, saro po yan kan mga issues. Pero yung po na digital ayan ang e-marketing mi po na pinangaralan ming e-basket nasa e-basket po nga po nasa laog po siya kan sa muyang learning hub igo po kaming learning hub na ilo-launch mi po ngunyan October 16 ang simultaneous po ang pag-launch ka ayan sa regional office po ang gatekeeper niya tapos sa probinsya po kang Albay igwa po ning workstation sa Mariawa, Legazpi. And then sa San Lorenzo Ruiz po in Camarines Norte and igwa mo po sa Buhi, Camarines Sur. And yun po, yung saro pang sa Albay, igwa pang saro sa Bulan, Sorsogon. So, ang ining sa learning hub po, kaibanan po duman, saro po duman sa dashboard, may saro duman sa mga pwede mong i-click na may online platform po kaya itong learning hub. Saro pa pwede mo i-click itong e-basket. Pag pin-click mo itong e-basket po, maluwas duman po gabos na produkto kang mga farmers like kung sa Albay gabos na produkto na produce po kang mga farmers sa Albay sa Kamsur ganun din po. Pwede ka magpili Pwede po magpili as in meantime po na daimi pa na paplansya po talaga yung pag-deliver and pag-ako ning bayad. May
kung may katalog po siya, may pipilian po sila. Opo. Ano pwedeng FMR turnover tabi kagaling Susi? Igwa po kita bagong matapos naman po na Farm to Market Road po sa Pulangi. Farm to Market Road. Opo. FMR pala niya. FMR po. Pero meaning ka na. Farm to Market Road. Sige po, go ahead. Ito turnover po yan, ngunyan October po, ang kakatapos lang po, kaya na project. Magayon po yan. Saan po yan si Carpo pala? Si Carpo, ano first name ni Carpo? Lerma Carpo. Si Carpo Lerma po uto, pasiring po sa Bagyo ngunyan. Kaya wala naman po siyang attenderan na activity po. Ako po, kahit trabaho ko talaga po, nasa Luhon, sa Malabo po yan. Kaya may training, may seminar, may training po, sinda duman, may workshop po, sinda ngunyan. Duman tungkol sa CRF-PSP. Pagbultada ka ito po, digdi, malamang sana, igwa naman po kayo mga dagdag pag-proyekto. Magayo kagra yung Susi nagkuha ko sa atin yung itong inya na online marketing marketing ta for saloy-haloy na panahon medyo like arog ka ng mga programa baga ang mga paraumata, di ba? With that, kung ma-develop po ito, ang online selling mangyayari na direkta naman sa mga farmer beneficiaries. Opo, ang plano may direkta po sa farmer beneficiaries. Tandar po kaya. Ang pagbayad online man. Naman din sa farmer, pag-iisipan mi pa po yan. Work in progress po ini mo yan. Baka pwedeng GCash o di ko alam kung anong paagi po. Basta ang direkta po ang bayad sa farmer, ang dar po dahil magre-receive ng bayad. Kasi mayo po kaming mandate na mag-receive ng bayad. Dapat direkta sa farmer. Direkta po sa farmer. Talaga po, di ba? Sa indaman talaga po yan. So kayo po na mag-guide, may upsin na kan sa masunod pa, no? Sana po, magtuloy-tuloy po. Sana may pondo pa po kami para tamahal po. Perming igbaya. Okay. Alright. Sige po, kagayong Susi, salamatan pong maray tabi sa imong oras sa tuyang programa. Ano po sa imong mensahe ngunyan sa tuyang mga listeners asin po sa mga kliyente kandar? Sa mga farmers ta po, hagad ko sana po pirmi ang sa inyong kooperasyon. Kasi dipisil po magtabang sa taong habo tabangan. Pero kung nakikikooperar po sa muya, ang madali sa muya, ay dako lang kaugmahan mi man po na makatabang masipor pa, no? Ang saro pa po lang gusto mi pong pasalamatan talaga po ay si President BBM po and si Secretary Conrado Estrella po na palagi nakasuporta po sa muya. Ang very supportive po sila kang gabos na proyekto kang Department of Agrarian Reform and digdi po sa region tang gusto ko man pong pasalamatan ang satuyang regional director si RD Ruben Theodore C. Sindak na naging instrumento po kung paano kita nakaputa po kang agraryo merkado sa kampo. Ang dakulang pasasalamat mi po. And of course yung boss ko po si Carpo Lermadino, pasalamat ko po sa inspirasyon as in sa mga tabang po. And then sa gabos po pati po salamatan po maray. Welcome po. Mga taga-radyo po na dakula mi po talagang kaugmahan po na lang nakakadigdi po kami sa Indo. Sulong Agraryo. Sulong Agraryo, magsasakang Pilipino. Sulong Agraryo, para sa bagong Pilipino. Nakamtan nyo na ang inyong mga panalangin. Lupang sinasaka, pag-aari ninyong ituring. Sulong Agraryo, tagumpay ng bawat Pilipino. Mga tugang sa inupong nadangog ang programang Kape asin Baretang Agraryo digdi po sa estasyon kan DCC. Ang programang ini hatod po sa indo kan Department of Agrarian Reform asin kan proyektong split. Sa pangaran po nga sa tuyang bisita ngunya, mga tugang sa pangaran po ni Kaagraryong Lermadino, katuloy pong resource person ngunyan si Kaagraryong Susi Molina. Inipan sa inyong amigo sa radyo si Kaagraryong Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Salamat po kasi nang pagantabay. Sulong Agraryo.
sa indong nadango ang naging katiripunan kan mga istorya kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lehitimong serbisyo publiko. Iniyan, kape asin baretang agraryo. Ang programa ini inihatod sindo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong split. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta.